Braćo i sestre, pozdravljam vas. Pozdravljam i sve drage goste, prijatelje, podavitelje Hrada Raška. Film koji ste upravo vidjeli, reči i slikom, jednom sažetom obliku, kao svojevrsna filmska kronika, kao filmski zapis, govori samo o delimičnoj aktivnosti humanitarne organizacije Stara Raška u prošloj godini 2007. Potpunio rad organizacije mogli ste pročitati u izvještaju o radu za 2007. godinu koji ste, nadam se, dobili u štampanom obliku. Da bi Skupština mogla da radi, potrebno je da izaberemo radno predstavništvo, zapisničara i 2 overača zapisnika.